Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina na'ápe ajúma aguerúma peẽme pende programa, ñane programa hérava hína Ka'ay ha Torãlo hermano-kuéra, roevivirýva che congregación remanente de Israel guive, táva Fran Itapúa, Paraguáipe ojeime hína. Ha péicha jepytasóma penendive ha amog̃uahẽma peẽme ñane programa-mi jakai'ukuévo ñahendu hag̃uáicha ha jaikũmby hag̃uáicha avei Ñandejára Jahue ñe'ẽ oñemopysyrõva ñane rendápe hína jahechami Juan, Evangelio de Juan, capítulo 1, verso 42 ma jaikéta los hermano-kuéra mba'éichapa Abrazo rompe espalda enterovetévape g̃uarã. Péicha perresivívo ko añuã mbarete ha ko abrazo ha ko lomo jepetepete, péicha jaharei jeýma hese ko semánape ñane rembiapo enterovévape ha'arõma akue hína. Oĩetéma oreke'y che aguyje Roe Sergio ndéve g̃uarã, ha eikuaáma oĩ mba'éreva japoháre ñande hína ko'ã tembiapo, ikatu hag̃uáicha jahecha ha jahendu ko ta'anga rechamýi, videomi ha jahupi pe Facebook-pe, jahupi pe YouTube-pe avei jahecháva oho pe Telegram rupi ha péicha avei audiokuéra isarambia hína ko programa hérava hína Ka'ay ha Torã ha'etéma hína. Péicha roike'y avei maymáva ojapysakávape ha omboúvape iñe'ẽ porandumi ha pe imba'ejerure ojapóva hína ja'orami hag̃ua hendivéi ñañembo'e hag̃ua. Día de ayuno, oración, jareko vigilia, ñaromandu'apaite umi mba'e ñamoĩ hína este Ñandejára Yahweh rovake ita'ýra Yahshua rupive. Maymáva omboúva iñe'ẽpu'i audio ha he'i chéve ojevolea porã hína, oĩ okueráva, este oĩ ojevolea porã ohupytýva ko mba'e porãite. Jekupyty, teko jekupytýpe oĩva hína Yahweh ndive ha Yahshua ndi ha oñeha'ãva ojapo porã tembiapo taha'e ha'ehápe oraha guive hína hesa renondépe pe kuimba'e térã pe kuña pe Ñandejára Yahweh voluntami. Upévape ndojevoleavaimo'ãi voi, ko'ýte oje'urérõ ñembo'e, oracionmi kuéra, katuete upéva Yahweh omopu'ãta ipo ha ohovasa mbarete porã. Péicha oĩ omboúva iñe'ẽmi ha omombe'u hína ojevolea porã, oĩ okueráva, iñimportánte péva. Ñanemombarete avei ikatu hag̃uáicha ñañopytyvõmbaite enterovetéva. Ñañopytyvõ niko hína ko kuaapyrã rupi ha ñañopytyvõ avei ko oración rupi. Ha oimérõ peẽ pe che pytyvõsemígo ndaivaimo'ãi voi ai. Más 595 985 162 975 pene ofrendami ha py'ánte perekomívo pe compartisemírõ g̃uarã libre y voluntariamente. Oĩetéva ryke'y péicha hína. Si jetu'u'ípe otra semana umi ñande opi ñande hína ho. Ha ja'ora ñane retãmíre avei aja. Nda'i naiporãietégui hína la pórte hína opárupi oĩ opyta va'ekue umi y ruguápe chugui heta mba'e y oraha va'ekue chugui. A las pina che amigo. Ñandéko a veces ja ofalta'imi ñande ku ka'a jukymi mba'e ha ja jajeplageasemoĩ voi. Ñaĩ lugar secomípe jake tupa secomípe hína ha héẽ. Ñañeimahinamína umi tapicha aja. Bueno, Yahweh mante toreko misericordia aja ha mbeguekatúpe mante tojerrestaurapa jey hívi. Oĩetéma upéicha ramo. Eh, sí, heta oĩ la outa chupekuéra la ñane rembiapo chami, o ñane rembiapo ha'éngo porque enterovéva jajapo upéva, umi oporandúva, oĩ oopina, oĩ okontrea. Opaichagua reíve ñaimévo karai ha toráve hína. Eh, sí. Maimína hína ápe he'i las pintas cha'áko oñeporandúva. No jatokáta péva, péva amo otro lado vemie ja jaikéta chupe iñimportánteta péva. Juan 1:42 en adelante rehe oho va'erã la ñane ñeporandu lo mitã hína. Eh. Ha pe'a pregunta'i ko'ã jechami pea. Bueno. La, siempre la ndaha'éi la ñande capítulo rehegua, ñande versículo rehegua, ág̃a por lo menos ndaikatumo'ãi jaha ñandyry hese ápe, pero péva jarresponde, jarrespondepa en privado. Listo haguéicha. Péango Andrés, Andrés he'ingo paraguayo. Andrés, ejúke. Andrés. Ha'éko hína la este orrecibi kuri pe buena noticia nemandu'áva hína ryke'y ñane programa-pe viernes vaicha japytágui. Ha ko'ág̃a jatopa jey voi ha'e hesegua jey Andrés hína la ojemboja jeýta este Yahshua rendápe. Ha nemandu'ápa otopa hag̃ua ipehẽngue Simón-pe, Pedro, Simón Pedro. Ha otopa pe ipehẽngue iñermánope ha Omombe'u chupe la buena noticia ha he'i chupe la otopa hague la Masíape que ha entonces penemandu'áva jajapo pe comentario ha claro pe máva ojavyséta ko oportunidad-pe allá entonces Pedro osegíri iñermano Andrés-pe ha oho, ohói ojotopa la Yahshua-ndi. Ha ápe 42-pe he'i, Este, ou hikuái la Yahshua rendápe. Andrés ogueru iñermáno Simónpe, Simónpe, ombohovake Yahshua-ndi. Ha omañávo hese Yahshua, he'i, Nde ningo ha'e Simón Jona ra'ýrõ. Johanán he'i hebréope. Ha nde ningo ko'ág̃a nde rerajo'áta Cefás, péva ningo he'ise hína Pedro. Pedro, Cefás. Ha péa ápe he'i omoĩ en paréntesis Reina Valera-pe ha he'i he'iseha Pedro-pe Cefás. Pero sin embargo ñamañáta hína porque ápe lo oĩta ojapo la pregunta kuri la mba'éicha la traducción rehegua ñañemongeta'imi voi kuri. La griégope ohasáma ha la mba'éicha oñepronuncia la hebreo térã arameo-pe. Él lo llevó a Yahoshua y al verlo Yahoshua le dijo, Tú eres Simón, hijo de Johanán. Ya. Tú te llamarás Kefa, que significa piedra. Mba'éicha la Kefa? Kefa. Ha Reina Valera pa la oĩta oporandu, mba'e la oĩ peteĩme oĩ la Vimbe jareko Kefa ha este Reina Valera-pe jareko Cefas. Ha peteĩ oĩ arameo-pe, pe Vimbe por ejemplo oĩ la Yahshua originalmente he'i chupe arameo-pe upéva. El idioma es un primo hermano del, del hebreo también. Algunas palabras coinciden. Ha ápe Cefas, ohasa griego-pe Cefas. Pero Kefa la original. Pepe, echa la traducción-pe oho vove hína. Ko ñande upévagui la siempre ja'e ñañeha'ã jaheka chupe la para jarekóma la Ñandejára kuatiañe'ẽ Biblia la oñemo'ag̃uivéva la original-pe aja, ko ha'éva ko Biblia. Ha pa rupi ñande jakorrehi jahávo aja. Mba'égui he'i peẽme hína amóa pregunta'ígui che interesa hína kuri referente he'i la palabra piedra he'i en arameo y en griego he'i respectivamente en arameo y en griego. Reina Valera-pe la oexplica oĩne pe ivýpe. Pe referencia, versión 62-pe he'ive. Cefás. Péva ha'éina. Kefa, arãngo py'ápe. Bueno, Kefa, Kefa. Okambiáigo chupe la héra, no. Ome'ẽ chupe titera jo'a, nda'éi okambia chupe la héra. Ñane pregunta, ¿a qué se debe el cambio de nombre? No es cambio de nombre. No es cambio de nombre, nde topáta siempre ha'e Simón. O sea, no es que he'i chupe, bueno, nde nandereravéima Simón. Ndéko he'i chupe, ombohéra jo'a ndévo chupe. Porque orekóta ha'e la héra orekóta ti significado, pepilláva. Siempre la nombre orekóta peteĩ significado espiritual, vea. Porque de hecho la judiokuéra la héra y oreko oĩnte la significado. Jaikuaa oĩngo Yahshua, por ejemplo, mba'épa he'ise aja. Yahweh salva, yo soy salva. Ya, he'ise la Yahshua. Ha Pedro, bueno, Pedro ja oĩma ja ñande og̃uahẽma español-pe. Pero Este Kefa. Ha'e la héra teete ñomo'ẽcha. Simón. Simón. Ha ñande ja ohasáma español-pe Simón-py. Ha Simón ndorekói significado, pero Shimón emoñe'ẽtaramo, etopáma he'iseháina ha'e ohendúkuri. Guaraníme, ha'e ohendúkuri. Ha escuchado. De Shema. Shema Israel, escucha Israel allá. Bueno, esa vaina. Pero Yahshua ndoipe'ái chugui la héra, ndoborrái chugui la héra, no. La térango es, eso se respeta. Eso no se puede, no se puede. Ha'éngo no, no, ndaha'éi he'íma chupe nde nunca más nandereravéima che omoĩnteko chupe peteĩ oreko hag̃ua sentido espiritual la héra. Bueno. Ha mba'épa ojapo la Andrés? Mba'e ojapo Andrés? Oraha la iñermano. Bueno, ha'éko ha'éko okonoséma peteĩ parte de la buena noticia. Parte principal. Okonoséma la Mesías-pe, al Salvador-pe, pysyrõhárape. Ha entonces mba'e ojapo? Mba'e ñande la siempre la ñakonoséve ko'ã verdad, primero ñane familia-pe la ñamog̃uahẽ ko'ã mba'e, hi'ã ñande la ha'ekuéra he'i oikũmby ko ñande ñaikũmby. A veces ñasẽ porã, a veces katu hendy porque jajeja'o, jajedesprecia, oje'éma ñanderehe cosa, ojeapartáma ñandehegui hikuái katu, ndaha'evéima nde che ra'y, ndaha'evéima nde che memby, ndaha'evéima nde che pariente. Famoso ndorohovasavéima arã umi akuéra oĩ aja. Ha Pedro iñermáno hese. Simón iñe, o sea, Andrés, Simón, Simón. Ha upe rire opytáta la español, España ñe'ẽpe oñembohasa Pedro aja. Del griego, héna griego ra'e? Petra, ita, roca, piedra, ita. Ha'etéma hína. Ha entonces Andrés o primer alma ogana iñermano Pedro. Éxito-itéta ko ndahetái nunga ko hína péva la primer opredicápe ja oñentregáma la al Mesías. Entonces puede llamar que el, la, la, el, la campaña de evangelización de Andrés tuvo un gran éxito el 100%, es la primera persona. Uno puede predicar y convertimos y ojo y Yahshua. Aunque haya pasado proceso, pero Ñandéko upéva a veces ñaha'arõ, ñande a veces japresenta la verdad, la, japresenta la Masíape, japresenta la Yahwehpe, nambrena. Pues ñande jahechasemoĩ pe persona omimbi, ndevaro, ocambia. Ni ñande voi ne'ĩra ñacambiapa hína, nde aipotamoĩ pende rapicha, pende prójimo ya uno o dos días-pe térã un mes-pe ha'e ñande jahechaséma chupe perfecto, no. Jaikuaáta pe rire mba'éicha Pedro ohasa pe proceso, o sea. Jaipáro, o sea. Pero la primer paso mba'e ojapo Andrés, la primera alma oanuncia chupe la buena nueva, el evangelio. ¿En qué consistía? ¿Eh? Le habló del Mesías. Ha upéi oraha opresenta chupe. Le llevó a, o le presentó a. Ombohovake térã oraha Yahshua rendápe. Guaraníme. Ha péango ha'e la ñande enterovea la ñande trabajo la jaikuaáma hína ko'ã mba'e porãeta ha oñemyesakã ha jaguerekóma jaikuaa porãma hína ko Yahshua réra ha jaikuaa porãma hína mba'épa ha'e la añetetehaitépe oúva'ekue ombo'e. Péa ñande okorresponde péa ko trabajo ko'ã ko Andrés ojapo primer ave jatopa hína primer discípulo evangelista Andrés oĩta. Bueno, presentar al Mesías. Hablar del Mesías y después presentar al Mesías. A la función del, del evangelista. Hablar acerca del Mesías. Ñe'ẽ la Yahshua rehegua. Jaikuaaka lo mitãme, jaikumbyka chupe. Ja, jajapo lo posible ikatu hag̃uáicha hasta lo imposible ikatu ojejapo. Pe ikatu'ỹva ani ñañentregáti ha jajapo. Mavave ndojapói akue. Ñande ñañeha'ã jajapo. Ma'erã og̃uahẽ hag̃uáicha pe Yahshua rehegua ñe'ẽ, upe ñande ryke'y térã ñande prójimo akãkotykuápe, iconciencia-pe. Ha péa ndaha'éi vyrorei lo mitã, ndaha'éi tukuichili. Ndaikuaa la ko'ã mba'e oike hag̃ua lo mitã akãkotýpe ijapekuruvéngo péva pe mba'éichata nde peteĩ japu peteĩ chimemi peteĩ umíva nde mombe'u ha a la sapeitépe omemorisapa nde lo mitã. Péro la ko'ã mba'e porãite pe Yahshua rehegua katu lo mitã ha'ete voi omoĩa cierre nde aópe. Ha'ete voi omoĩa pe karumbe apekuépe iñapytu'upápe pono oĩ oike. Peichahái oĩrõ alguno katu oavri'imía pe iñapytu'ũmby oje'eigútoma. Toporandu porandu nde ha héẽ mba'éicha ha moõgui piko péa hína pépe jaigútoma. Héẽ, oĩ esperanza. Ha péa la ñane función como evangelista. Ñande misión entonces como evangelista ñamboja lo mitã korasõ, lo mitã apytu'ũ, lo mitã rekove, pe Yahshua rendápe, pe iñe'ẽ rupi jey, presentar a las almas o a las personas al Mesías por medio del mensaje del Mesías. Aníke ñande jaipuruse ñande ñe'ẽ, aníke ñande ñainventaséti. Oke oĩ la upeichagua. Evangelista japu. Ome'ẽ falso testimonio mba'e con tal de que ha'e oganase la alma ha he'i de mamba la cosa, he'i ndaipóriva pe escritura ndoikóiva ndaha'éiva cierto ha'e oho rei hese. Ha alguno ngarovia oho a pie a la hora de la verdad ndoikói mba'eve ndaipóiva oñedesesperanza ikatu onega al Mesías. Si es que ndaha'éiva ñande ñande trabajo. Ñamombe'u porãne ñande rapichápe la verdad. Pe che ajapóva hína ko programa rupive. Ha orovia ha ontendesemíva okontinuáta ha nahániri libre che amigo. Ndaipói mavave ne encadena mavave nandejopái ysypópe. Eguatasérõ péva ko ñe'ẽ rakykuéri ha ko añetegua rakykuéri eguata ha nahániri che amigo epia chugui. Naipóri jejokuápe. Ha péva ñande ñande trabajo. Ani jaganaségui lo mitãme ñamyakãrakuse ha ñambojo'ajo'a ndaha'éiva. Ja'e ja'e'ỹarã ha japoíma ikuápe falso testimonio ikuéra. Ha chéko aikuaa, chéko heta ahendu va'ekue ha ahechágui la umichagua. Upéi ko'ág̃a apilla, hetaiterei apilla la ndaha'éiha cierto. Ndaupéichai lo mitã. Resulta ser que alguno tanto que oganase la alma ha omombe'u jey la ohendu va'ekue ha upe, upe, pe información había sido ndaha'éi verdad. Pero ave jatopa Andrépe ha'e solamente la ohecha ha la ohendu ha la oikuaa Yahshua rehegua oho ontrega pe iñermáno. Ha upéva piko mba'e hasy lo mitã. Ma'ẽme la ñamongakuaaségui ha ñambochivusevégui ja la jajedesespera ñande jaganaségui la alma jajapo ojejapo'ỹarã ja'e ja'e'ỹarã ha ndapichi'ãni. Si, péa ha'e la forma, péa ha'e la forma japresenta hag̃ua la alma-pe. Oĩ porã ningo, oĩ omoporandúva, entonces piko la pe entonces piko he'i, digo hína, y qué pasa he'i, entonces los que se paran en las plazas, en los lugares públicos a gritar y a predicar están errando. Yo no dije, yo no dije que eso está mal, o sea, ñañatendéa mba'e la ja'earã. Ndaipóri problema nde, ndaipóri ndejokuaa nde, jareko libertad de culto, libertad de expresión, ñane retãme jajeaprovecha, po, jajapo porã, lo mitã la trabajo. Ja'e la ja'earã ha ñamombe'u la oĩva pe escritura-pe nde ani la péango japresenta jagueru la alma-kuérape japresenta al Mesías. Péa hína el Mesías Yahshua la protagonista. Bueno. No, la persona orekórõ interés iconocido. La persona orekórõ interés iconocido. Oabri voi pe icuriosidad, oabri pe iñentendimiento, oñeha'ã oĩ los cuatro ipy ipópe he'i va'ekue jahecha ndoipe'avéipa ndehegui noticia, información, pues ñakãku'i oĩ aja. Por la nahániri hína ni ndivárõ ni de memoria predicado chupe, ejapórõ chupe, eleérõ chupe la Biblia, ni neme'ẽmbárõ chupe mejores versículos, no interesa chupe. Entonces, ñandéko jajapóne arã pévagui, ñañe'ẽ chupe, oporandu ñande ja'e chupe la verdad, bueno, ha ha'e oúta hína. Amáke ha'e oikuaaseve, ñambo'éta chupe. Upéicha hína la hoy día la japresenta la alma jacho, pues ñambo'e chupe la verdad. Ja'e chupe la añetegua. Ja'éva ñande rapichápe la chamígo péva péicha ha péicha ndegusta hína ahendu, péro péicha ñande la palabra, ja jarrespeta los diez mandamientos ha chamígomi ndaja'uvéimango la umi alimento pe Biblia-pe he'íva la ñanembohasypaha impuro ñanecontamina ha ñañepyrũ ñamombe'u porã chupe. Oĩ tio oporandu va'ekue la mba'éicha mba'éicha eganáta la alma he'i la de entrada nde oporandu nde umi ha nde eremo oĩ chupe nahániriha egolpeáta ha oho jeýta he'i. Ha mba'e ejapóta pio? Eréta pio chupe embotavýta pio ha upéi ág̃a tardeve ág̃a eréta chupe la verdad ivaive upéva. Si te preguntan, pinta eñomíta pio. Emombe'u porã nde eganaségui alma nde ndejapúta pio, no. Eso no se hace. Porque mba'éta ojegolpeáta si ha'éngo oporandu nde. Katu pio ha'u kure ro'o, hermano. Ha ndépo no, no, péa ha'érõ chupéngo péa ndoumo'ãi la reunionhápe. Péango nohendusemo'ãvéima pe riéno ha. Ejopýatu chupe hermano ndaipóri hína problema ko'ag̃aitérõ eréta pio. Mba'éicha eréta chupe? Mba'éta chupe? Ha ndaikatúi chupe, si ikatu, si ndaipóri problema, ndejapúta pio. Upépe ndeháma emotoróta. Ñakuág̃a upéva upe decencia ha ñañemombe'u porã ñande rapichápe. Ha la eobedesétarõ la jaguépe, eobedesesérõ la ipalabra ha ndegustárõ ko mba'e ha nde eñandúrõ ne korasõpe pe llamado, he'írõ ñande la imandamiento de ko'ã alimento orekoha toxina, heta mba'asy, heta colesterol ha impuroha avei ndogustái chupe la ja'u umíva porque péicha oĩ la imandamiento-pe. Hetaiterei explicación ko ha'e nome'ẽi ñande, ñandéko jaobedesénte arã. Ndegustárõ eiporavóta ekumpli ko mandamiento ha nahániri nde eikuaáta che. Ha ñoĩma hína. Porque hetaiterei explicación ko ndaikatúi ñame'ẽ ko'ã la, la, la ndéko eleérõ oĩ ko'ã mandamiento ha'e ndorekói oípy la ere hag̃ua tal, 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 tal cosa-re ndaikatúi. Si uno es obediente, ¿para qué pide explicación? Ani re'u he'i nde, porque péva impuro he'i, ha'e odeclara impuro he'i. Ha'éma he'i, jaguéma he'írõ, o sea, ñandénteko siempre la jahekase jey chupe lado mba'e jahechave ni siquiera una ko'íva ndojeipe'ói jey aja. Ser humano péicha hína. Oheka ojeheka chupe la vuelta che ave jahechave ha'etépe este jagua ojevolea hína pe vaka umíva ojevolea ojevolea omarea hína ja ohóma upe animal pe vaka ja odiparámango ja ohóma jahecháta ojevolea hese ndoisu'úipa ni una vemi jepe. Ha upe apórtepe avei a veces la lo mitãme la oheka la vuelta che la moõpa mba'érepa ha mba'e mba'éiko oreko ha mba'éichata ñande ndaha'éirõ científico ojeexplicapáta chupe la mba'e nembohasy por un lado nemboyvykyrapa por otro lado nemocolesterolpa oĩchamíva ha bueno ojapo vaívo nde salud nemopresión altapárõ ha pa la clínicamente ha upépe la ikatu ende pero la orden ko he'i anive útil. Máyo he'i ha mba'ére he'i ha jaguéko he'i por la mba'érepa che ne'ivéima nde la mba'épa. Nome'ẽiko explicación. Che ko'ág̃a ndaikatúi ajapo ndetei explicación extra. La nde'íriva la ha'e mba'érepa che ndaikatúi ha'e. Bueno. Entonces el sistema de evangelizar, anunciar la verdad, muchas veces se confunde con este enseñar. La evangelista opresenta al Mesías, oñe'ẽ la gente, ogueru la gente, omboja la gente la verdad, oñe'ẽ omombáy chupe la ha'e oĩha peteĩ situación pecaminosa-pe, oĩha peteĩ Salvador, oĩha che oportunidad oñearrepenti hag̃ua ha orrecibi hag̃ua perdón de pecado. Péicha héra la ñande Salvador, péicha ojapo akue, péare omano akue, osita chupe umi aja. Entonces después, aparte, cuando esa persona se va acercando, claro, oreko la, la upe oñerreuni. Ah, bueno, ha upépe ya ojekapacitáma chupekuéra, oñembo'evéma chupe, oporanduvéta ha upépe. Generalmente la ejapórõ, chéko aikuaa umi mi trabajo, colectivo-pe ajupi apredica. Akói la che rendúva alguno imandu'áta che. Ha este noporandúi ndéma ave oĩ mba'evéma que ojapysakáma nde oĩ. Ani ekyhyje la oñeporandúva nde, porque oĩta he'i mba'ére erespondéta chupe la. Porque ndéko eñe'ẽta chupe, primero eñe'ẽta chupe de Yahshua HaMashiach, ipecado oñarrepentía. Ndéko ndejupimo'ãi hína ha ejupi la colectivo aremo'ãi esaluda la gente para chupekuéra aju ha'évo peẽme ndape'uvéima arã kure ro'o ha la pina. Porã ne evangelización ndaha'éi upéi olao oikéva. Upéi olao si. Pépe ne razón ta la ere osẽ. Pero nde eike oepresenta al Mesías ojapoháicha ko'ág̃a. Ekonciencia chupe la ipecado oikotevẽha de la salvación, del perdón, arrepentimiento. Oikotevẽha peteĩ consolación ha liberación, sanidad. Ha oĩha chupe esperanza ikatuha osẽ mba'e situación-gui. Upéva peteĩ noticia buena che compañero eraha chupe hína. Compañero y compañera. Anga la upe ani ekyhyje la mba'éiko. Entonces pio la oporandu che la máiko oporandu nde la umíako noporandumo'ãi nde la hikuái la upépe. Ahora, moõmi la oñeporanduvéva heta veces nde ejapo jave péicha enseñanza ja he'i este hi'arevemiéma oñepyrũma oho oho la reunión-pe. Eh, upépe sí, upépe ja lo mitã oporandúma ndéve todo. Pero la añeky jeti la ehórõ ha eanunciárõ, ha la epresentárõ la Yahshua-pe. Eho ndéko ndehomo'ãi oĩ con el golpe ereháicha ndéi ndehomo'ãi egolpeado mavégui. Para eso se tiene las reuniones en las casas. Hay un lugar donde se tiene, oĩ alguno orekóma la este local de reunión, ha bueno, los hermanos, tal día, tal hora ñane reunión. Ahí se le adiestra. Upépe jaikéma la, en las doctrinas principales, pero evangelizar es otra cosa. Ndaikatúi jaconfundi ahí. Jahechami. Ápe amaña Si tiene que ver, claro que sí. Pe nde py remboja vove la alma-pe, ko'ã aje'i haguéicha nde ñe'ẽ ochupe hína. Concienciado chupe orekoha oportunidad orekoha, inclusive tiene sanidad. Si Yahweh quiere sanar, le va a sanar, le va a sacar de esa situación, depende también de su fe. Nambrena. Ejeliberáta. Nde rahamo'ãi chupe noticia falsa pe he'íva Yahshua ko ijapoteina. Eh? Oime oñandu ha'e orekoha ataque demoníaco umía opáta. Eñepyrũ umía epresenta chupe ha la mba'e consecuencia buena-pa ogueru la péa ko Mashiach, kua ko Mesías-pe oñentregárõ. Entonces, upépe nde remboja la persona, pe persona ñaoĩma con el corazón dispuesto orrecibi hag̃ua el Mashiach. Ha el resto ojapopáta ha'e upe riréme katu a través del Espíritu Santo, ni jajesespera ni japura. Péicha Yahshua ojapóta el resto. Ha upépe ojesucedéta la he'íva pe Apocalipsis 3:20-pe. Apocalipsis 3:20. Upépe ja ha'e ogolpea la puerta a través la ñande vida, la mensaje ñande ñantrega rupi. Alguno oĩrõ ohendúva ha oabrirõ la iñapytu'ũ la korasõ, la iconciencia, Yahshua oikéta a través del mensaje la ivídape ha orekóta comunión hikuái. Cenaré con él pues, símbolo de koinonía, un compartir en intimidad con lo que están en acuerdo contigo. La ndaha'éi oĩrõ de acuerdo nendie la ndokuaase ni mba'eve noñembojamo'ãi voi ne rendápe, más bien ohóta osena nendie. Bueno. Sí, Yahoshua-ngo o, o, oporandu este eh, Mba'érepa la Yahshua oipy'aikuaa la discípulo-kuérape? Mba'épa ndaha'éiti característica de que ápe osẽ jeýma péa. Este ko es péa ne'ĩra ahendu Juan 1.1 hína. Juan 1.1.2 ñahendúva lo mitã. Este, el, pe Yahshua he'i haguére Simón-pe la cosa pango nde'iséi que es característica que ha'e ha el Padre. En ninguna parte dice eso. Ese está en el 42, llega huevo, papi, imagina. Jahechami che un Reina Valera. Mba'épa la el Padre jeýma Yahshua-re he'i hikuái hína. Reina Valera-pe he'i. Y le trajo a Jesús he'i. Y mirándole Jesús dijo, Tú eres Simón, hijo de Jonás. Tú serás llamado Cefa, que quiere decir, cuando a ti, el hecho de que él le dijo eso no quiere decir que eh, como él sabía y de las cosas características, o sea, se ha pregunta, no porque, no porque Yahshua conoce los pensamientos de la persona, ya por eso únicamente ñande directamente pe al Padre. Porque no hay que olvidarse de que Yahshua era Mesías, antes que nada era hijo de Elohim Yahweh, era Mesías, sacerdote, profeta y rey de reyes, pues jaikuaa voi upéva. Pero uno de sus atributos, atributo del Mesías, profeta. Él era profeta, es reconocido como profeta. Samaritano ñe'ẽ guare, ndéko profeta allá. Ahora, ha che ajapóta nende ko pregunta, entonces pe umi profeta oprofetiza akue, he'i akue la cosa ojesucede, entonces pe umía ja Ñandejára Yahweh-ma oĩ entonces. No. El tema es que Yahweh le revela a Yahshua la persona o el pensamiento de la persona o lo que va a suceder en la vida de la persona, porque él es profeta. Tampoco vamos a decir que él está adivinando, no, él es profeta. Él tiene visiones, ya, uno de los más grandes profetas. Imagínate na ñande jarekuápe por la misericordia de Yahweh allá pe don de profecía. Ha mba'éichapa a veces ja'e la cosa hesakuápe lo mitã opu'ãpa. Porque nde'iséi que ñande Ñandejára Yahweh hína. Upéva la heta veces ni ñapensa, ñande ñamaña vove la obra de Yahshua-re nañarrelacionái la dones-kuéra ni la ministerio, sino directamente pe al Padre. Inclusive Yahshua he'i cosas mayores ikatu he'i apo ahí. Así es que péa por ejemplo no hetaiteíma heta comentario oĩ apo mba'e mba'e edición número 189 oñe'ẽ oĩta. Ha ñaiméma versículo 42 pe ha versículo 1 pe. Amoite 41 versículo atrás. Ko ñande ya aclarapáma péa. Pehekamína umi umi audio lo mitã. Ka'aguy ha Torá, Juan 1.1, Facebook-pe. O si no YouTube-pe. Ha upépe ojeaclaráta meme hetaiterei, uno, dos. Por lo menos tres, cuatro audio ajapo va'ekue la mávapa la Yahshua la ndaha'eiha el Padre ame'ẽmbaite la versículo bíblico. Ha ápe osegínte hína gueteri. Ha mboy parte ko la osegíta la Juan-pe ko hetaiterei parte oĩta hína lo mitã la ojapóta le pregunta que eh, anga jatoka yo eh, el que me ve a mí ve a mi padre kuéra ko le igustota hína. Pero umíva che explicapáma Juan 1.1. Ha'ete pe ja'atenondeapáma. Bueno. Ha ndaha'éi ku, péva ndaha'éi última vez ha'e mba'e orekóta revelación de Pedro hína. El padre osegíta orrevela chupe. Mm. Eh, oĩti iparte hína oguerukáma che kuri ñande angirũ Ernesto, Ernesto. Ernesto. Motio hína ave, a ver, Mateo 26, 34. Referencia. La Yahshua oprofetisa jeýma hague Pedro-pe mba'épa ha'e ojapóta hína. Oprofetisávo chupe, ndaha'éi que Yahshua el Padre ha oikuaa, no. Pe contexto iñasẽma lo mitã. Pépe ko he'i chupe ágã pe nde che negáta hína tres veces ha pe pe gallo otokoro'óta hína chupe. Ha gua'u noñekumplí, oñekumpli. Entonces pe ã ndaha'éi nde'iséi que Yahshua ha'eha el Padre, Yahshua jagueha jepe amo. Moõ pe otro he'i va'ekue che ndorukái ndaipóinte la versículo bíblico, oĩ la ipregunta. Cuando le dijo al mismo, al mismo Pedro, ah bueno, napépe otro. Péva nachemandu'ái ahí che mba'e parte pa oĩ. Tato, nosurgínte ko pregunta sino aporandúta ñande hermano kuri sapy'aitépe ko libro de referencia. Este, la pira jurúpe otopata hague la dos monedas, ya, upévango, upéva he'i la, upéva rei ha'ekuéra he'i, moõti oĩra'e, que son características del Padre, pues tiene la, el conocimiento de todas las cosas, sabe he'i lo, animales lo conoce porque todos son suyos, como dice en el Salmo que pito y flauta jueces allá donde pone ni un versículo bíblico. Pero no es el tema. Claro, eso no negamos. Todos los animales, toda la creación es de Yahweh. Pero Yahshua o profetizado, un profeta, el Padre con revela, claro que sí. Revelación del Padre es lo que el profeta recibe, por eso es profeta, portavoz de Yahweh. Anda, en un momento él lo cumplía la misión profética. Algo cumplía la misión profética en todos los aspectos la ya ojapo. De che ko'ág̃a mba'e ajapo hína acumplí misión profética, portavoz del Padre, anunciando esta buena noticia. Lo mitã nde jerarquizapa ha nde jaceptado nambre nde ere ojesucederõ pe profeta nambre por poco noñesumbáintema. Como ahecha algunos videos pe algunos aníke oguata oñenomba hikuái la porque oguatárã hi'ári orecibi hag̃ua la unción la oguatárã la gente ári umi gente oñeungi moõita umi oñenohẽta. Echaguápe upéva. Tremendoitéva ya la mba'eichaitéva ya la mal concepto erróneo de la escritura. No, esa parte ko Yahshua oikuaa oreko revelación del Padre con precisión. Che kóta epesca henuhẽta tipira opa orekóta dos monedas ijukúi. O sea, el Padre le revela porque él es profeta, amigo. Y el Padre nada, upépe nde la ejapo-arã, eanaliza-arã mba'éichapa aja la Yahweh nokañýi ni peteĩ solo detalle. Nada. Si tiene cuidado de los detalles que hacen los animales, cuanto más será la nde ejapóva. Ake vea. Pevéi la tema. Bueno, amarkáta ápe porque ápe oĩ pregunta ha ja la ñande aravo'i ja og̃uahẽma ijapýpe. Ha'e voi peteĩ hermano-pe kuri, péva ko Juan capítulo 1 42 pe nde más de 2 horas che raha astudia hag̃ua un solo versículo. Ha pévango peẽ sapy'aitépe peikuaapáta hína. Japytána ápe 1:42-pe, upéi jakontinuáta porque ápe moõgui oho la che pregunta ra'e. Anína. Eh, amén. Mba'érepa Yahshua omoĩ Simónpe pe téra jo'a? Eh, vangete jakomenta hína gui. Péro ndomoĩri chupe la idioma hebréope. ¿Por qué Yahshua le pone a Simón el sobrenombre de Kefa, que quiere decir piedra, roca, en arameo? Mba'érepa? Mba'érepa omoĩ chupe la Ha mutove ou otro pregunta, el mismo lento ahí, pero no tamañami. Péva peẽ ikatu moõi peanalisa hína ág̃a ko'ẽrõ pehendu g̃uarã la programa. Amén. ¿Por qué Yahshua no le puso el sobrenombre a Pedro en hebreo? He'i. Peteĩ oĩ, peteĩ pregunta. Mba'ére omoĩ chupe, mba'ére omoĩ chupe la eh, araméope, mba'ére omoĩ chupe la upéva la eh, roca, piedra. Mba'éregua. Mba'ére upéicha ojapo Yahshua será? Ha ótro katu he'i, ha mba'ére nomoĩri chupe la hebréope? Mba'ére la araméope? Ha jahejána ápe la ñane pohejamína che. Ko che akãjoka'imi hína. Ndovaléiko che la de golpe ja arregalamos peẽme péa la oñepomboguejy la programa. Amarkáta ko'ápe ha ápe og̃uahẽ ñane rembiapo kotĩ aragua ryke'ykuéra, avy'aitéiko peime haguére chendive pejapysaka jeýma haguére ha ñañetopa jeýta ko'ẽramo. Péa ko programa héra hína. Atorado, hermano-kuéra. Hasta mañana. Shalom. Bendiciones.